Wok blong yumi long statistics hemi covered under long wan legislation we hemi Statistics Act. I gat wan act we hemi provide, givim paoa long hem blong hem kolektem ol statistics blong gavman, ol official statistics. Statistics hemi givim paoa in terms long decision we yu mekem. Nao long level blong gavman hemia hemi very important from yumi wantem mekem sua se ol decision oli base long ol facts olsem mi talem. Taem yu yusum statistics, i min se decision blong yu hemi fair. Decision blong yu hemi relevant, and decision blong yu hemi ol pipol bae oli satisfy long hem. Sapos palamen hemi nidim wan data long wan taem we hemi nidim kwik, mi bilif se tru long partnership we bambae yumi stap krietem tru long projek ya, bambae yumi save mekem se yumi save wok tugeta and yumi save karem ol infomesen ya, data ya, long stret taem. Mo taem we yumi karem i kam, yumi trastem sos blong hem, wae ples i kamaot long hem. Mo taem we yumi yusum, bambae hemi save helpem ol lidas blong yumi, especially ol MPs blong yumi, ol members blong palamen blong influensem ol decision blong olgeta we insaed long jemba, long dibet blong olgeta, we bambae i save lid i go long wan ol sevis we bambae yumi save impruvum long i kasem ol communities blong yumi. Ya, hemi impoten blong pipol oli save se, I think gat a lot of confusion long responsibility blong members of parliament. But as a member of parliament, first and foremost, yu wan legislator. I minim se wok blong yu hemi blong mekem law, blong pasem ol law insaed long parliament. We are lawmakers. So hemia nao hemi duty blong yumi. As a member of parliament, mi also gat obligation towards ol pipol blong mi long constituency blong mi, electorate blong mi. Oli votem mi, gat ol concerns we oli nid blong resem long parliament, ol development needs blong olgeta. Then ples ya bambae hemi duty blong mi as a member of parliament blong mi resem ol concerns blong ol members we oli givim voice blong olgeta o right long mi olsem member of parliament blong olgeta blong mi stap representem olgeta insaed long parliament. Wan samting we yumi stap mekem tu, samtaem taem mifala ol lida, mifala i mekem mistek, ol man oli ting se mifala i plei politik, be rili i no politik, be from samtaem data nao i no kam mekem se mifala i lego sam man oli lef, be i no tingting blong mifala blong lego, be from mifala i tekem wan saed tingting se namba ya nao. Be taem projek i kam long rialiti, i stap hapen long real world we long graon, yu jes stap luk se no, i sud go hapen olsem, i sud hapen olsem. So ples ya nao statistik i mas kam blong talem se eria ya namba i olsem, vilej ya namba i olsem, ples ya nao mifala i fel. So mi wan mifala MP, mi fel plante long hemia from se mi no gat ril namba blong ples blong mi se hamas stret. Infomesen hemi actually hemi impoten long sens se hemi mekem wan memba blong palamen hemi mekem ol informed decisions as to how hemi expendem ol resources we pipol blong Vanuatu oli allocatem long hem blong i go long constituency blong hem. Mo hao hemi toktok from ol development agenda blong hem long ol wanwan constituency blong hem. Mas bae mi ones blong talem se i no gat plante ples we mifala i save aksesem, isi akses blong data. Yu mas go tru long wan proses blong yu kasem data ya. Mi ting se tru long projek we IPU hemi fandem and olgeta blong Vanuatu National Statistics Office wetem DESPAC oli stap wok tugeta blong oli ranem ya, bambae hemi helpem wok blong palamen blong bambae data we yumi trastem i save kam long dostep blong palamen blong hemi save helpem ol MPs fastaem. Mo tu hemi save helpem ol staf long palamen blong oli save mekem wok blong olgeta blong helpem ol MPs. Mo tu blong yumi save help blong yumi tu long palamen yumi save kolektem own data blong yumi. Projek hemi kam blong adresem ol issues long saed blong save blong statistics, hao yumi yusum ol statistics blong informem olgeta discussion, olgeta debates, olgeta decision insaed long palamen. So mi wantem lukim more often ol parliamentarians especially oli stat blong yusum nambas long correct way blong hem. Oli yusum ol nambas blong givim ol facts. From hemia nao bae yumi save yusum blong oli save mek sua se oli mekem the right decision. ol relevant decision we i helpem ol pipol insaed long constituencies blong olgeta, mo semtaem long ol Vanuatu.